ஃபுட் ப்ளாக்ஸ் சொல்லிட்டு மாமா இன்க்ளூட் கரணும் அதையும் தாங்க ஃபேமிலி ப்ளாக்ஸ் கேஷ்யூ தி நவ மை ஃபேவரட் கேஷ்யூ யூ சூஸ் வாட் யூ லவ் ரெட் புல் ஃபார் மீ பொடிலாம ரெட் புல் போண்ணே சாக்லேட் ஏ அத்தாவ சாக்லேட் ஏ மேயா ஒக்கோம ගන්න ගණන් දේවල් වැඩිපුරම ගණන් දේවල් ටික තමයි මෙයා ගන්න ෆ්‍රෙෂ් මිල් ෆුල් ක්‍රීම් එක දෙනවා මේ තුනම වෙන කාටවත් නෙමෙයි මට විතරයි හෙලෝ ආයු බොන් අද ඉඳන් දිගටම අශේන් සේනාරත්න YouTube channel එකෙන් daily vlogs වලට අමතරව daily vlogs වලට include කරනවා අපි food vlogs කරා දිගටම food vlogs වලට මම include කරනවා අද ඉඳන් family vlogs දිගටම එතකොට දැන් දිගටම family vlogs දාන්නේ හැබැයි family එකේ අම්මත් එක්ක නංගිත් එක්ක ඊට පස්සේ cousins ලත් එක්ක එහෙම මෙහෙට ගවිලා කරන දේවල් ටිකක් ඉස්සරහට බලාපොරොත්තු වෙන්න ඔයාලා මේ දෙසැම්බර් මාසෙ ඉඳන් සමහරක්‍ර දෙසැම්බර් මාසෙ වැඩ වෙයි අද ඔයාලට ඉන්ට්‍රොඩියුස් කරනවා විශේෂ පළවෙනි අමුත්තා අද ඉඳන් මගේ වීඩියෝස් වල ඉන්න it's none other than my ever loving sister Amelia guys hello guys this is Amelia so for your friends what do you have to say ඔයාගේ ආලෝණ මොනවද කියන්න තියෙන මොනවද කියන්න තියෙන මෙයා පොඩ්ඩක් ඉතින් අද ලැජ්ජාවෙන් ඉන්නේ ඉතින් පොඩ්ඩක් nervous වෙලා ඉන්නේ because this is her first day ආගේ පළවෙනි දවසේ දැන් පොඩ්ඩක් nervous වෙලා ඉන්නේ anyways we gonna start today's vlog what we gonna do now මොනවද කරන්න unbox unbox a hamper hari අපිට හම්බෙලා තියෙනවා චොක්ලට් හැම්ප් එක නේ අදින් දිගටම වීඩියෝස් දානවා ෆැමිලි බ්ලොග් ඊට පස්සේ කණේවා ඊට පස්සේ ඕම ඕම දේවල් දානවා subscribe okay tell subscribe to my brother's channel tell subscribe to my brother's channel and then like comment comment and then follow and then share why are you nervous ආ යාපර නර්වස් වෙලා ඉන්නේ හරි වැඩේ යද්දි වීඩියෝස් ටිකක් එක දිගට දාද්දි ආ පොඩ්ඩක් මෙයා වෙලයි අපිත් මුල් කාලේ ඔහම තමයි ඉතින් වීඩියෝස් කරලා දැන් මෙයා ඉඳලා හිටලා වෙන්නේ මෙයා ඉස්කෝලේ යනවා ඉතින් ඉගෙන ගන්නවා ඒවත් එක්ක පොඩ්ඩක් මෙයාට වෙලාව තිබ්බම මම මෙයා වීඩියෝස් වලට ගන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා ඕකේ here we go අපි පටන් ගමු අපේ පළවෙනි vlog එක පළවෙනි වීඩියෝ එක අපි දෙන්න unbox කරන්න යන්නේ අපිට හම්බෙච්ච gift එකක් hamper එකක් chocolate hamper එකක් බලමු chocolate hamper unbox එක කොහොම වෙයිද කියලා අපි යමු චොක්ලට් වල අමතරව මම හිතන්නේ මේක හැම්ප් එකක් ඉඳලා සාමාන්‍යයෙන් හැම්ප් එකක් කියන්නේ වෙනස් වෙනස් දේවලුත් තියෙනවා. ඉතින් හැම්ප් එකක ගොඩක් ගොඩක් කැම් බීම ගොඩක් තියෙන නිසා හැම්පර් එක රසවත් ලස්සන හැම්ප් එකක් වෙනවා. So have you ever unboxed any hamper in your life? No. No? Yes. Is this your first time? Yes. Are you excited? Yes. No, I can't see the excitement on your face. But ඔයාගේ මුණේ හැම පේන්නේ නැහැ. Excitement ට පේන්නේ නැහැ. Okay. Okay. Say something to your fans. I'm excited. I'm excited. Okay. හරි. දැන් සාමාන්‍යයෙන් අපේ ගෙදරට මොන හරි දෙයක් ගෙනාවොත් නංගි තමයි මුලින්ම unbox කරන්නේ. මොන හරි දෙයක් ගියා. එයා තමයි මේ මේක ඉරලා මේක කඩලා බලන්නේ මුලින්ම නංගි. ඒක නිසා මේක හම්බෙච්ච වෙලාව ඉඳන් දැන් මේක හම්බෙලා පැය 4ක් 5ක් වෙනවා. ඒ වෙලාවෙ ඉඳන් මෙයා තමයි මෙහෙම මෙහෙම කර කර හිටියේ. මම යාට කිව්වා මේක අපි වීඩියෝ එකක් කරලා unbox කරමු කියලා. ඒක නිසා දැන් එයා නොයවසිල්ලෙන් හිටියේ මේක කරන්න. අපි unbox කරමු. Okay. මේක කලින් කරාද? මම නිදාගෙන ඉන්න ටිකට. ඔයා කැඩුවද මේක? නෑනේ? Sure? Yes. Yes. Did you touch it? No. No? Okay. මෙන්න මෙහෙම තමයි unbox එක තියෙන්නේ. Unbox එක නෙවෙයි මෙන්න මෙහෙම තමයි hamper එක තියෙන්නේ. හරි, අපි කරමු. Unbox එක. Cashew තියෙනවා, my favorite cashew. Cashew තියෙනවා. Okay. You choose what you love. Okay. What do you think? මොනවද මේක ඇතුලේ තියෙන්නේ? ඇස් වාගෙන කියන්න. හිතලා කියන්න ඇතුලේ තව මොනවද තියෙන්නේ කියලා කියන්න. Doritos, Toblerone, pasta, Milo. Nescafe. What else? Doritos. Doritos? Doritos. Okay. Doritos තියෙනවා. Okay. Mars. Okay, Mars තියෙනවා. Mars උත් තියෙනවා. හරි. දැන් බලලා කියන්න බෑ. ඉතින් බලලා කියන්න ඕනේ නෑ. එහෙම බලලා කියන්න ඕනේ බෑ. හොර ගෙඩියා වගේ. හරි. Okay. දැන් අපි මාරු කරන්න යන්නේ. මෙයා ආසියා මෙයා ගන්නවා. මං ආසෝ මං ගන්නවා. බැරි වෙලාව මෙයා ආසෙකින් මෙයා කන්න කැමති එකක් තිබ්බොත් මං ඒක උස්සනවා. මේ මෙයා නිදි වෙලාවට. Okay. You choose whatever you love to take. I'll choose whatever I love to choose. Yes. Okay. Milk chocolate. Milk? Yes. Milk chocolate? Ah, okay. It's for you. It's for you. Yes. You want milk chocolate? No. No artificial flavors. This is drink. Chocolate drink here. Ek mata. Who wants cashew this? Mata. Red Bull for me. Potila my Red Bull bonne. This for me. And syrup ekak thiyena. Okay, you take this. Chocolate. Nah. No. Hey. No. Toblerone pa. No. Hey pa. I don't like. Why don't you like? I like this. Huh? I don't like. Mega. No. Chocolate ya tawa chocolate ka? Okay. Stop. This is mommy. Hey pa. No.
මෙයා ඔක්කොම ගන්න ගණන් දේවල් වැඩිපුරම ගණන් දේවල් ටික තමයි මෙයා ගන්න හොඳම ගණන්ම දේවල් ටික ගත්ත මේකත් ගත්ත චොක්ලට් එකත් ගත්තා මේ මේකත් ගත්තා ඉතින් එයාට කමක් නැහැ ඕකේ මේකත් ගන්න You want this? Olive, yeah, I want olive. I like this. No, no, I don't need to. Cashew, they come on. Yeah. Ah, come on. Cashew, they got thin in the. This is spicy cashew. This is not spicy. You want this? Non spicy part. Okay, Nescafe? No. No. No? No. You asked for a Nescafe, no? That is not Nescafe. That is not what you want. This is like rocks. Rocks? Yes. Hurry, cheese. Yeah. Cheese. Okay, cheese for you? No. Huh? No. Okay. Cheese carnation. Twix? No. No? No. Okay. Red Bull again for me. Okay. Mars, Snickers? No. Why? I like this. Yeah, juice. I got the juice. Okay, you take the juice. Chocolate matter. My chocolate matter. What do you want? What do you want? Tag. Twix. Tag. Okay, biscuit. Butter cookies. For me, obviously for me. Okay, Milo for you. Spaghetti for me. Are kiri packet tino, jati. Tuna tino, chocolate, vanilla, and non-fat. Fresh milk, full cream. Make tino, me tuna ma. When a carta vadne me. Mata vitarai. Pasta too. Pasta for you? No. I school and dada ganu. Are. Are ka. This. Pebbles. Pebbles ne me. M&M. M&M's. Ah, gan. Sangkuik. Ah, wah bon. Ambo sangkuik. Kalau ngawa ni bon ya. Ah, bon. You tea. Tea. Amat tea. Tea ke mata. Tea ke amat deh. Jam tea no. One more. You take this. Ane gan de gan de. Jujubs gan de. Jujubs gan de. Me. Me mana tu? Coco Crunch. Coco Crunch. Coco Crunch for you or me? I don't know. You want? No. Why? Mama khaddi illa nda bae bae. Ammo. Hari e vidara thamai api unbox kare api hamper ek. Then me hamper ek mage okay count your buns. Kiya thiyenada kiyala count karan. Kai dekai tunai hatarai pahai hayai hatai atai namai dahai ekolahai dalahai dahatunai dahatare pahalai dahasi dahatu dahatai dahanam. 20. So all together 40 things. Recount it. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ah, mata ganang varadila. 17 thing. Dahatai. Yeah, it's almost 40. Hatalikada asana ganat thiyenawa. Ek products. So all together these products are for me and my Amelia. Then video ek balala api ayamath beda gannawa. Api eka issaraha indan katha karanawa. Wata den metena den kannone mona hari deyak thiyenada? Okay, api me chocolate ek kadamu. Ferrero Rocher. Apita ඕගොල්ලෝ තොගල ඉවරදලා තියෙන හැම්පර්ස් අපිට එවනවා නම් එවන්න නංගිට එහෙම අපේ නංගිගේම හැම්පර්ස් ගන්න ආසයි. එයා හැම්පර්ස් unbox කරන්න ආසයි. ඒක නිසා අපිට හැම්පර්ස් තියෙනවා නම් එවන්න. අපි ඕගොල්ලන්ට ආරාධනා කරනවා අපිට හැම්පර්ස් එවන්න කියලා. ඉතින් හැම්පර්ස් එහෙම නැත්තලට අලුත් අවුරුද්දට එහෙම හැම්පර්ස් අලුත් ගෙදරකට ඕගොල්ලෝ යවනවා නම් අපිටත් එවන්න හැම්පර්ස්. අපි unbox කරලා වීඩියෝ එක දාන්නම් අන්තිමට ඕගොල්ලන්ගේ නම කියන්න අපිට ඔයාලා හැම්පර් එකක් එවන්න thank you කියලා. You like it? What's your favorite chocolate? No, not this, like out of this. What is your favorite sweet? What? This one? Mm-hmm. You don't like gummy bears? I like. You guys like gummy bears? No? Yeah? Mm. What's your favorite? Gummy bears. Who's your favorite person on earth? Mm-hmm. You don't have. Not your father and mother? Mother. Father and mother? Mm-hmm. Not me? Me also. Everyone. If you have full match, he will be joining in upcoming videos. අපි අම්මත් ඊළඟ වීඩියෝ වලට එයි. අපි චුට්ටක් ඉංග්‍රීසි සිංහලයි මික්ස් කරනවා තරහ වෙන්න එපා. ඉංග්‍රීසි ටිකක් වැඩිපුර කතා කරොත් තව ඉංග්‍රීසි හොඳට පුළුවන් වෙනවා. ඒක නිසා ඉංග්‍රීසි හොඳට පුළුවන් නම් හැමකම් දෙන්න ඉංග්‍රීසි හොඳට කතා කරන්න තව පොඩ්ඩක් කතා කරන්න try කරොත් හැමෝටම ඉංග්‍රීසි පුළුවන් වෙයි. ඒක නිසා අපි ඉංග්‍රීසි සිංහලයි චුට්ටක් මික්ස් කරනවා. ඒක නිසා ඒක වරදවා තේරුම් ගන්න එපා. Everyone should talk, learn to talk English. Is it? How you learn to talk English from your school? ඉතින් ගෙදර සාමාන්‍යයෙන් සිංහලෙන් කතා කරන්නේ ගොඩක් ගෙවල් වල සිංහලෙන් කතා කරන්නේ ඒත් අපි ඉංග්‍රීසි පොඩ්ඩක් කතා කරන්නේ නිකන් බොරුවට පොෂ් වෙන්න නෙවෙයි හැබැයි to practice it. To practice it
it and to maintain our language knowledge. Yeah. ఓకే మే వీడియో వల్ల ఒకళ్ళు ఎన్నో ఎంజాయ్ కరాణం మే వీడియోకి ఇది దేవాల టీ ఒకళ్ళ జీవితం మన హృదయ దున్నా ఫన్ ఎక్క దున్నా ఆస్ దేమ్ టు సబ్స్క్రైబ్ సబ్స్క్రైబ్ యా వాట్ ఎల్స్ Like and follow and share. Like and follow and share and comment and die dislike. Huh? Will they dislike our video because of you? Huh? No. Will they dislike our video because of you? I don't know. Huh? I don't know. Dislike karai danne vaapu inda. We're gonna finish the video. Enjoy karana, subscribe karana, comment karana, like karana. Nangitte ke monada karana onne deval. Nangitte denno onnam pranks. Nangitte denno onnam monahari. పొడహారి దేవాల టీ గారు నంగిరి కరాన్ నాకు ఇస్తున్నారు వీడియోస్ వల్ల మన కమెంట్ కరాన్ కమెంట్ బిలో సబ్స్క్రైబ్ కరాన్న ఫాలో కరాన్న మేర తమ ఇన్స్టాగ్రామ్ టిక్టాక్ ముగుద్ నహ ఇస్తున్నాడు తమ అవురుదు పహాయకి ఇతర తమ హదాన్ని ఇన్ని అవ సబ్స్క్రైబ్ కరాన్న ఫాలో కరాన్న సబ్స్క్రైబ్ మీ ఇఫ్ యూ వాంట్ టు సబ్స్క్రైబ్ హర్ ఫాలో హర్ ఫాలో మీ గెట్ ఇన్ టచ్ విత్ మీ ఇఫ్ యూ లవ్ హర్ షో హర్ సమ్ లవ్ పళ్ళ్యాం కమెంట్ వేద్దాం అండ్ ఇఫ్ యూ లవ్ హర్ ఎక్కడ కిలా మొన్నహారి కరాన్న ఉన్నా వీడియోస్ కరాన్న ఉన్నా మొన్నహారి దేవాల టీ గారు కరాన్న ఉన్నా కమెంట్ కరాన్న మొన్న మొన్నవాగి దేవాల టీ గారు కరాన్న ఉన్నా కిలా అప్పీలా వీడియో కింద హామ్ మెనకాంగ్ అప్పీవర కరాన్న వీడియో జయ వే